Eh, mai tla hmu ti lo. Ka thu cang. Amen. Hallelujah. Ka lawm. Hallelujah. Nunnak kan hlantu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Kan chimmi caan ah a kan hruaitu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Zahan kha atu bantuk zan a ṭhu ning kan si nain tuzing kan chim cang bantukin thil tampi ruang kan van ṭhu kho lo. Nan rak kan theihthiam cak i lawm tuk. Atu zong hi caan ah hmunhma a rak lami Pathian bia ngai ding le nawl ngai ding in thinlung a timtuahmi vialte Bawipa chunang pe ko hna seh. Amen. Ka pa zong atu suimilam caan tiang Bawipa ṭhawnnak a kan pek piak. Bawipa na kilven a umpi i a nunnak Bawipa na hman ṭhan i kan bia kan nih vialte nih Pathian pennak chung kan luh khawhnak ding a siseh a lut ciami zong nih Pathian pennak nun kan thiamnak hnga ding caah atu suimilam caan tiang Bawipa nih a hmanmi cung in khuaruahhar a si. Pathian min kan thangṭhat. Sunparnak Bawipa ta si ko seh. E ka pa tuzing ah na van Thiang Thlarau bawmhnak in na van kan lehmi vialte kha a ṭha tuk hringhran i tuzing i thawngṭha kha cu a ṭha kho tuk ti zong ah minung tampi nih respond an van tuahmi kan hmu. Cucu nih cun nangmah zong an lawmhter ṭhan lai ti zumhnak ka nei. Hika hika ṭhut bu in na chimmi vialte hi vawlei pumpi a Bawipa thluachuah ko ti kha tette ka van chim duh bia a si. E tuzan lei ah a pakhat te hi biahalnak kan thawk a si ti ka duhmi cu nihin ni ah hin kan hngalh bantukin zei ruangah dah atu ah hin inn ah kan khumh hna ti cu vawlei cung a cangmi ruang a si i cucu coronavirus kha a si. Thi le sa in cun hi virus hi ṭih lawng a ṭha lo te ṭih lawng a ṭha lo. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih cun ṭih hlah ṭih hlah ti lengmang ka si. Ṭih hlah timi cu ṭih awk um caah ṭih hlah si kho. Ṭih awk a um tikah ṭih hlah timi bia kha ra cang. Cucaah cun kan ṭih ṭih awk a tlakmi kha ṭih lo a kan fial. Cucaah langhter ka duhmi cu atu ah hin minung thinlung a buai ngaimi thil pakhat um. A bik in zumtu ai timi mu Pathian fa hna kan thinlung a buai ngaimi cu ralrinnak timi le ṭihnak timi kha ai cawh tu hi le kan thleidan thiam ti lo. Atu hi virus hi ka ṭih maw asilo kai ralring dah ti hi a har tak. Le keimah thinlung cu ai fiang kho men nain zei kan ding ha nawlngeihnak chung a kan lang ve lomi caah cun a har ngaingai te ko si mu. Nawl ngaimi va si ko zei va si ko seh. Cucaah tuzan zaangfahnak tein Thiang Thlarau hruainak in rak kan fill kheu ka ti cu ka ti ka duhmi cu ṭihnak timi le ralrinnak timi hi zeitindah kan thleidan thiam lai? Nihin ni suimilam caan ah Bawipa nih kan umpi ko bak ko ti hi zeitindah tehte kan ngeih khawh ning a si hnga? Nangmah na tonmi thil in siseh, cun Cathiang na hmuh ning siseh, na kan hrilhfal lawm tuk ko hnga. Ṭha tuk ee, ṭha tuk ee. Ralrinnak timi le ṭihnak timi kha mi tampi nih cun kan komh. Hi kan komh tikah, kan ton taktak tikah tampi aa ṭhen kho. Hi kha ṭhen kha atu kan ti bantukin event ah ṭhen cu a fawi lo. San process ah aa ṭhen kho. Hi process ka ti tikah ti le chim duh ti sian ti le chim bantukin Mirang holh ca khan mu Lai holh ah cun nunning ah aa ṭhen kho. Sian tonmi ah cun aa ṭhen kho lo. Bia kan mun ton lio te cu ti zong kan ti lai i ral zong kan ti leng kong ha. Sian process a phanh tikah cun ṭihnak ralnak kha aa thlau thluahmah. Hi atu cu biahalnak ah kan ralrinnak le ṭihnak kha tulio kan tonmi ah hin an vun ton tikah ṭihnak he ralrinnak he cun voikhat in kan ton cang caah aa tong cang. E aa ton cang tikah kan kha a tonnak ah khan ralrin le ṭih kha a tong cang i khakha process in kan van kal tikah cun dusa tein aa ṭhen thluahmah cang lai. E event kan timi kan tonmi ahcun ṭih zong kan ṭih i ralring zong kan i ralring tiah ti sinain ton lio themang ah a ralring kho cun ti lo. Ṭih kha thong sang lengmang ko lai. Thong na cu ṭih hi cu event ahcun a lang kho tuk. Ralrin cu a lang kho tuk lo. Asinain process ahcun ralrin kha lang kho tuk i ṭih a lang kho ti lo. Curuangah ṭih hi event ah hin a lang kho tuk i ralrin kha lang man lo. Kan mun kal taktak tikah process ah khan ralrin kha lang kho tuk i ṭih kha lang ti lo. A tlau thluahmah ve. Hi cu te cu Bible ca chung in maw kan lak lai, nitin kan tonnak maw kan lak lai. Kan van lak tikah process ah cun nitin tonmi ah kan lak ko lai i atu ah a ngaimi pawl kha vawlei cung kip in an rak ngai caah khan mu. Vawlei cung kip in rak ngai tikah khan vawlei cung kip ah hin kan pa le chan lio le atu chan hi aa thlau tuk cang i i kanmah kan rak hmet lio ah hin cakei hi kan rak ṭih tuk. I kha process ma man ti event man ti ti sun a tuan bia kan ti. A thawngpang in an ti. Ahohmanh nih an tong lo. Event zong um lo. Process zong um lo. Ahohmanh kha cakei ton hmasa hnu ah ṭih si loin cakei ton hmasa ralring si loin. Hmuh hlan bang kan ṭih. A thawngpang in. A thawngpang kan ṭih. A thawngpang kan ṭih tikah ton a hau cang. Mi ton a hau tikah a tongmi hna te nan ṭih maw tiah hal hau cang i cakei a tongmi hna kan zoh tikah khin Rangoon ah siseh ramdang ah siseh tarisan uyin ah khin cakei a tongmi hna kan hmuh hna. Kan hmuh tikah annih kha an ṭih nemmam ti lo. Asinain an i ralring tuk. An i ralring tuk. Cakei an zohkhenhmi kha an i ralring tuk. Sen an ṭih nemmam ti lo. I an i ralrin zia cu cakei kha an van tuah khin mihrut tong tong lo mifim tong an tong. Ralrin amah duh amah duh lonak vialte kha an i ralring i a duhnak zawn te lawng khan tuah piak. Cu tikah kha kan nih khan tarisan uya kan va kal ve cang i kan va ton ve cang. Kan nih kha cu event bak si cang. Vung kan vun hmuh cakei cu kan ṭih tuk cang i a zuatu pa nih khan ralrin te a vun tuah tikah cun ce hi cakei zuatu pa hi a ral ṭha tuk i a seh sual lai ee ti kan kanmah caah khan i ralring ti lo amah ca tu kha he te kan ruah piak. Cu ani kha seh ti lo. Cu tikah kan nih kha events ah kan va kal i kan va zoh i kan ṭih tuk i kan kir. Kha kan tong lo kan tong lai lo. A hlapi zoh hmanh kan ṭih tuk cang. Sinain cakei a tongmi le zohkhenmi kan hmuh lengmang tikah kha hnu ah kan hal hna. Kan hal tikah zei ruangah cakei hi nan tong lengmang ti a duhnak zawn te kan zulh ah kan seh lo an ti. A duh lonak zawn te ti sual ahcun a kan seh ko ti si. Khakha atu lio ka chim a nawl ngai ahcun a seh lo tinak. A nawl ngai lo ahcun a seh tinak mu. Biafang hman kha maw a duhnak zawn te timi kha atu zong kan pa duhnak kan timi hi nawl ngaih cu si. A duhnak zawn te tuah piak kan seh lo e ti. E a duh lonak zawn te tuah cun kha cakei ka ti cang mu cakei. Cakei zong nawl ngai hau. Asinain atu ahcun kei cu mu a foi bik min chin lai mu ngakchia te hi. Si. An nawl ngaih ahcun an kan tong bak lo. Atu zing ah ka fapa nawl ka ngai lo ka cal ah palang la ka tuk i ka cal ka fak ko. Palang a ka tuk i zei tiang ṭha lo. Ka vun tuk ve lai ka ti cu a fim tuk a klik tak a ka tei. Lehrulh man si lo. Ngakchia te hun cu tuk a fim ahcun a ka tuk hnu ah tuk ve ka ti mi a ka tlik tak mi cu zeitluk na fim. Cu ruangah process cu e ralrinnak tampi a langhter khawh. Event nih cun ralrinnak kha langhter kho lo i ṭih kha tu cu event sang caah hlan lio ah pa nawl rak ngaimi pawl nih cun hi te hi an zoh lai i ralrin tein e nawl a ngai lomi hna caah ṭihnun zia nawl a ngai lomi caah thluachuah a si zia a vun hmuh lai ahohmanh nautat a um lo. Hi event ah a ṭihmi zong nautat a um lo, a ṭih lo nautat lo. Anmah zawn te cio khan bawmh cio ding kha rak si tikah a ṭih tuk zong ṭih hlah ti kha tek chih khawh si lo a ṭih ko lai. Ti ruang tiah a rak hi hi rungrul hi a rak hmu bal lo caah mu. Hi ni zan ah khan sibawi pa khan hami kan va ngai ve i zei ti ti si ahcun hi rungrul hi vawlei mi vialte that dih lai maw timi kha an ruah cang. An ruah cang ti sibawi pa nih zei ti minung hi kan ton bal lomi cu kan ṭih tuk e ti hi rungrul in mi tampi thah lai lo e ti. Hmailei cu an i ziak tuk te lai a ti. I atu lio i cancer aa ziakmi le TB aa ziakmi le malaria aa ziakmi bantuk an i ziak tuk te lai a ti. Cucu process an kan i ziak tuk te lai a ti. I atu cu kan tonnak hmanh thla thum hmanh si rih lo tu kha tisa hmumi pawl an i ziak tuk cang ti an ti ti lo. Tisa hmawm ahcun ani kha tisa a celh lo ti si. Kan hmet lio ah kei zong ka cangvut ka rak ṭih tuk i khual kan tlawn ah ni thum event ah khual kan tlawn cu lampi ah cangvut a rak khat dih cang. A rak khat dih a vun ka seh cu ka ai ka ṭap i ka lau i cucu ka pa nih zei ti e e ti hlah ti hlah ti zei ruangah ti cite te kha lak i cite te a soi a tla thluahmah ko. Cangvut nih cite kha a tei kho bak lo. Cite fungte hi thingte fungte ten tuah i puan tom ten cite kha tom i cite fungte phik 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 a sa tla dih lam a hnu cun e kan i chuak kho tuk cang kha ka ti tuk mi kan i chuak tuk mi a cang. Kan ti tuk mi kha an sung tikah cun kan i chuak tuk long. Asinain kha a sung tiin ralring lo ahcun a fai lo. Kaa lawm tuk mu. Bible chuah Joseph te pawl siangpahrang hmai an ummi khi an ṭih ko lai nain an ṭihmi a tlau. Ralrinnak lawng tein an kal kho. Okay. A ṭha tuk. A si ahcun mah cu he pehtlai in ralrinnak nih ṭihnak a tei kan ti kho lai maw? A ṭha tuk, a ṭha tuk. Keimah ton te chim lai mu. Bawipa Pathian na ṭih maw te nan ka hal lai. A nawl ka ngai deuhdeuh, ṭihnak a tum deuhdeuh. Ka ngai deuhdeuh, ṭihnak a tum deuhdeuh, ṭihnak a tum taktak. A tum taktak. San na ralring ti le, a nawl ka ngai deuhdeuh, ka ralring deuhdeuh, a nawl ka ngai ka ralring, ka ralring na kai chin lengmang. Ka ṭihnak a tla chin lengmang. Cu ruangah ṭihnak ka tla chin lengmang, ralringnak kai chin lengmang caah a hletter an kal. An kal ti lo ti duhnak si. Oh, a ṭha tuk. A si ahcun nihin i kan ṭihmi vialte hi khoika dah thawk hnga, rat ning si hnga. Zero a zumtu kan ti ko ṭung. Pathian fa kan ti, Pathian a tuah khawh dih kan ti fawn kan hmurka in. Sihmanhsehlaw thinlung ah ṭihnak um zungzal ko. Ṭihnak um peng ko. Atu tu zing ah tlawmpal na van tenh. Zeitluk na kut dai ṭuan zongah na ṭih ko lai na kan na ti. Cucu a hmaan takmi si. Nihin ah hin atu ah he coronavirus kan ceihmi hi i ralrin leinak man ṭihnak lei kong kan ceih deuh ding ka ruah. A si bak. Nain a phunphun in ral kan tuah tak ko. Nain ṭihnak a lo ngaingai lo. Zeidah cang? Ṭha tuk. Zeirong si hnga process. Atu ton kan tonmi pawl an chim ti lo mu. Pulpit ah chimmi kan pale an tampi ca khan kan pale chimmi pawl kha i bawm hna usih law mu. Ṭha bik in. Bawipa nih ka nawl nan ngai lo ahcun ti. Chiatsernak nan ton lai a ti. Ka nawl nan ngaih ahcun ti thluachuah nan hmu lai a ti. Cu tikah thluachuah hmu ding lei kha cu kan chim ti lai lo a ṭihmi hna kha mu. Chiatsernak tongmi lei kha chim i kha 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 han zei kha la hmun Deuteronomy 28 mu cu hnu ah number ngan mu 28 ah kan hmuh. Number ngan Deuteronomy cu a sau tuk caah number a tawi te ka vun chim lai mu. Number ngan 28 a hme pakhat in 30 ah mu zei ti ka nawl nan ngai lo ahcun chiatser nan ton lai a ti. Cu chiatser nan ton tikah cun ti chiatsernak kha a hme te nan ton hmasa lai ti nawl na ngeih lo caah cu a hme te cu amah caah a hme te kan mah cu ngan tuk cang cu mu ngan tuk cang kha bak ah khan ti chiatser nan ton hme te ah khan ti ka nawl ngeihnak lei lak i ṭhial loin nawl ngeihnak nan pe ko si ahcun ti let sarih kan pek lai a ti. Cu let sarih ah khan ka nawl ngeihnak lei lak i ṭhial loin nan pe rih ko pe rih timi cu nawl ngei lo nan um rih ko si ahcun ti let sarih ti let sarih voi li a phan ah khan voi li a phan ah khan cun ti nan fale sa nan ei lai a ti. E ni nan chimmi kha fale sa ei kha let sarih let sarih in voi li ka von fonh tikah cun tu lio ah cun mu let sarih ve cu let sarih voi hlei li voi hlei li voi 20 le voi khat voi 20 le voi riatnak i a step in cun let 28 nak mu. Cu nan fa nan sa nan ei hnu khan ti atu Laimi kan ei zong zong fale sa. Laimi nan fale sa nan ei ka ti an thei an duh bak lo an ka huat tuk. Sia America mi pawl nan kan ei an ti cang tu kha cu nan kan ei bak ti sang kha mu. Thazang ei zong sa ei si. Thazang ei vawlei cungah a sang bikmi exploitation si ti su. Midang thazang ei kha. Zia ka hrin mi pe si cu na ti ca cun na hrin mi fa cun ei lai ca ka exploitation si ti si. Na thluachuah naa zat lo caah midang thluachuah na ei piak. Na nawl na ngaih ahcun Laitlang ah na thluachuah a liam tuk ko dingmi kha naa zat ti lo caah midang thluachuah na ei pek. Cu ruangah Falisa ei Laimi le Falisa kan ei cang. Cu hnu ah ka nawl na ngai rih lo ahcun ti a tangmi pawl kha tam tuk an thi zong cu mu. Atu Laitlang a tangmi cu kan pa kan chimi siavan atu Laitlang a tangmi cu ti thlan a co khomi kan tang ti lo, thlan a co kho lomi kan tang ti si. Thlan a co khomi cu America an phan dih cang ti si, thluachuah ba co sai mu. Thlan co lo man tau kha a tangmi pawl kha cu ti. Thing hna cawl thong nan theih cang nan ṭi lai nan ṭi lai ti. Ral a ra lai lo a ti. Thing hna cawl can thing hna cawl thong nan theih cang ka in nan ṭi lai nan tli lai ee. Kha kha mu siangpahrang kuat khatnak a ngan 24 25 26 an hmu lai. Thing hna cawl thong an tli lai timi kha tli bak ko. E atu nai nan number 24 25 26 dong ah a tial ko i thing hna cawl cang ka nan tli lai ti kha tikah nan tlik tikah khan ti ral a ra lo mipi nan tli ti kha nan thei lai lo i nan i pah lai i ti nan i pa nan i pah lai i nan man mata nan cuai dih lai ti atu rak zoh te u corona hi mu ti nung lo nain Ṭihnung lo tukmi si nain atu a vun dih tikah taza a cuai men tam tuk te lai. Taza a cuai men tam tuk te lai. Zeiruangah rian na ka ngahter lo e, rian na ka phuahter e, rian na ka sungter e, rian na ka pe ṭhan lo e, ka paw khim lo e, atu cu cu pawl um rih seh, atu cu atu cu America hoi cu hi tluk nan thluachuah lam comi ah mi hmanh nih khan tu kha mu lakha ka ei lo te sohlan ṭial dih cang ti tu hi. Sohlan ṭial dih cang. Khakha a herh lo tukmi ah nan tla. Thluachuah a co lo tukmi hna i ruahnak si kha. Thluachuah comi hna cu David nih zei ti siangpahrang pa hmanh nih khan mu bawmhnak ka herh tuk lio ai minung ka kawl i ka hmu lo i tlang cung pawl ka hmu lo Bawipa sin a ra a ti. Nang le kei chin chin Bawipa bochan tung le herh. Cu lio i zakhat zahnih he ta chin ca ṭial i mirang holh thiam nang lang ta lang ci le ruat ning law. Cu ruangah foot step an ti maw? Oh, foot vancung le hmah ti nak sai cu. Vancung le hmah kha kha nawl a ngai lomi hna caah an chiahpiakmi kha nan zuan hnawh lengmang e. Atu zong cu nawl a ngai lomi hna an chiahpiak i tiah America zong atu nai ah khan an chimmi cu America tu coronavirus in a thimi pawl kha cazin an lak tikah an ti. Cazin lak tikah anmah ṭialmi cu ka chim ngam lai lo mu zeicahtiah minak le Asia le Mirang tin um i atu kha thimi cazin lak tikah khan New York i thimi ah khan 70% an ti. A thimi zakhat ah 70 cu ti minak lawng te an si an ti. Minak kha minak pawl kha ti lampi kam te hna i mu nawl a ngai ti lomi pawl kha tam deuh an si an ti. Sinain American cun an fim tuk caah minung pakhat thi kha an sian lo caah vawlei cung pi an fim tuk caah minung pakhat thi an sian lo caah ah lampi ah mah te thi hnga ding men ti lo. Cazin ṭha tuk an lak piak. Ṭha tuk an lak piak. Cu tikah khakha lampi ah zu dingmi minak pawl 70 an thimi kha cu American vialte la khai lo nan dih cang. Vanlawng zong zong ngam ti lo. Bawi le zong kha an zong ngam ti lo. An thu dih cang. Cutluk in khan mu ṭihnak nan khat lai i ral nan zoh lai hong lai lo. Lai lo. Thinghnah cawl. Thinghnah cu na pawng ah cawl lai lo, na hnulei ah cawlmi. A tlimi pawl kha an i teng i pakhat khat i an i cuai i hnulei a dawmi rem fawn lo. Ya zakzo te la July thla thong ah khan cu cuai tam lai i hmai kum tiang ni cawi ko lai. Vanlawng le vanlawng ni cawi lai. Khayi te le passenger ni passenger le vanlawng ngeitu ni cawi lai. Cawa riantuantu le riantuan lo te ni cawi lai. Company le riantuan ni cawi lai. Cun ah miphun phun kha phun kha zong ni cawi lai. Kha zei ruangah an tlik ruangah si cu. Tlik lo hna sa cawi hau lo cu. Zei ruangah lahkhah in Bawipa nih kan cawm lai ti bal lo cu. Kei tu me ruang ah kum 20 le kum ma Bawipa lak cawm lahkhah ka ei bal lo cu. Ka ei bal lo. Ka lawm tung lo. Ṭha tuk hringhran. Le atu lio caan ah hin ti he tiah Pathian bia kan hman i ti thazaang kan i pe ko ti. Pakhat pakhat in tahchunhnak kan pawng mi thong hlan thi lai mu nak na luat lai mu cu ve ah ngal eu zawnnak bantuk mu mi a thah cuahmah lio zawn dawt lai ti kha a nungmi kan Pathian bia Pathian bia si kan zum mi cu bang mu fiang tuk ai ṭial. Cu a ho ca ti cun a fale ca. Fale ca ṭha. Sana a fale kan ti fawn Pathian fale si lo ti kan duh bak fawn lo. Bak fawn lo. Nan ṭihnak kan khat fawn. Si si si. Tikah cucu Pathian fa kan si lo bia ma si hnga? Asiloah a zei ti dah a bau hnga ma cu Pathian fa na si lo ti le kan na ta fawn la. Ṭha tuk ee. A tak a chuah tikah le Pathian fa nih a ngeih dingmi ralhrangnak kan ngei fawn lo. Ṭha tuk ee. Pathian fa a si lomi hna ṭihnak in kan khat fawn ko Ṭha tuk ee, ṭha tuk ee. Tikah cu nih cun kan identity taktak a Ṭha tuk ee. Identity cu a langhter tuk hen ta. Zeidah a langhter ti sin na no tuk ee timi a langhter. Na ngakchia tuk ee timi kha a langhter. A fa na si ko nain na ngakchia tuk ee timi kha mu. Cun ka thlarau tuk ti nga ti lo. Eh, ngakchia tu a thlarau ngakchia ko lai ka thlarau. Ṭha tuk, ṭha tuk. Na no tuk ee timi kha langhter. A ṭha tuk, ṭha tuk si. Mah kha ka pa van chimmi kha kau tuk in van chim i ti. Ngakchiat lawng si loin rak si lo khawh thi zong a si ko. Ka ca kan a kan zaangfah tuk le. Thlarau mi si ko ee, nan ngakchia ti lei kha rai kan lak piak le. I thlarau tuk i no tuk zong foi te. Oh, vaya tutan ah khan vaya kha bia pehtlai ken ka thin ah tak au chong mi cu ka ton mi si ca khan te ka van chim ta ko ning law. Thantlang lio i vailam ta vuichip tla kan phur lio ah khan kha lio kha atu a thawngṭha ngai mi nih rak theih cio la ti zumhnak ka nei. Khi ka hai tong thiam mi cu mu Thantlang lei mi nih cun. E bia kan dar khi a tawi fian ka chim la bia kan dar khi kan tum thluahmah le khuaruahhar tuk thil pakhat si mi cu kan hmawmang lo bak in biakinn pi kan ti thluahmah ko battery biakinn bia. Ahohmanh nih khin biakinn pi tluan kan ti bak lo. Thawngpang kan arti dah khir tu thluahmah kan ti thluahmah ko. Mah khan AG a ti um lo, zei a ti um lo. Hrang rian doi ti. Oh, hi hrang doi ti ko si ma thiang thlarau nih tuan rian kan ti kha maw. Si si. Aho po kha lu kha lo bak in battery biakinn a tlik sik ko. Si si. Mah kha lio caan ah cun Bawipa ṭha bia kan hrawm kho lo kan hrawm dih. Maw zumhnak ai khat lo kan hrawm dih. Kha tikah caan ṭhan lak cio kan pa le pawl kha pulpit ah pastor sin paoh paoh khoi ka bu te nau pastor zong kha bu te nau khiti phun nang ro sorry ka biafang man kha pulpit an van dir i bia an chim dih. An lung a fak cio mu thi le san bia an chim. Nihin ah Laimi le Jesuh kan i ṭhen kho lo ti ka si lo. Laimi le vailam dah i ṭhen kho lo ti ding a si. An tlaihmi an biafang ka tu kai cinken ko. I mah kha lakah khan sia na umang nih khin bia van chimmi atu tiang ka thinlung ka philh khawh lomi cu ah zia cathiang nih pei bia kan chim tikah i ral homi cu rul bantuk va fim u ṭhuro bantuk an num va nem u a kan ti kha ti bia te kha a chim. Hi mah khan tampi an ruah ning kha an muh ning kha van i thleng thluahmah ve. Cu lio theng te ahcun ralkap RTC pahnih bak in meithal luat cia bak in an hong soi ko Hakha in. Le cu lio bak ahcun biakinn pawng ah van kan dir hnawh le hiti kah ding bak khan leng cun rui ti mipi cu kan van chuak hna tikah. Keimah nih ka hmuh khawh tawk ka chim ahcun kan pa le bulpi cu aumi ka mi ka hmu ti hna lo. Oh, oh. Zeitiam ba si hnga? Ka man cang hna ti. Ngal mi na khoi ka dek. An tlau viar ko. President ka. Ah, thei ve la. An zapi si lo si cu an um ti lo cu. Cu tak meithal puak lo ti. Ah, meithal cu puak lo. Ne. Ka hei chim duhmi cu mah ka lio ah khan ṭihnak kan kan khat ko. Kha lio ah khan nan bu kan ralṭha cu bia cu kan chim ko. Le taktak ngai ngai chuah tikah khan chim a taktak ngai ngai chuah tikah khan teinak kan ngei lo. Eh kha kha meithal a puak lo si ahcun mu atu lio ngakchia khi kan tlerh hna khi. Kan tlerh hna. An tlerh mi si men lai. An kan tlerh mi si la. Ti fiang ko. An do tu ca an pem lo si lai. Si. Kan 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 tlerh ti hna si lo an ni ko lai. Si. Le tu tana na van chim lengmang chim ko mi cu na van chim lengmang tikah kha bantuk zawn taktak ah khan kan chungah teinak kan rak ngeih lomi kha oh a process na ti lengmang mi chungah khan nawlngeihnak kan rak bau ko rua ti kha ka ka ruah ṭhan lengmang tikah keimah nun lila in ka hmuhmi si. Cucaah dawtmi lau hna chim ka duhmi cu nawlngeihnak a um lo ahhin cun ṭihnak nih a kan uk peng ko la. Le nawl ṭihnak hi nawlngeihnak nih a tei ti hi keimah nun cu kai fian ning te a si. Cuka zawn te cu tlerh timi te le kah taktak timi te ka chim te le mu. Oh, si si. Zei ruangah tiah atu kan chimmi lentecelh si lo a biatak pi si ta hin mu biatak pi kong chim lai mu. Kei kha atu ka chimmi hi cauk tam tuk rel caah ka chimmi zong Baibal ah ka hmuhtermi cauk si ko lai mu. Ka cauk relmi a ummi si. Martial Tito timi cauk ka rel. Martial Tito cu Yugoslavia rampi a dirhtu pa khi si i tangli te lawng si nain tamara kai. I kan nih cu tu ah tang 30 lawng kan um kho men i mu. Cu lawngah catang lei in khan van chim an tangli lawng si. Cu hnu ah annih kha tangli lawng si lawng si loin mu nu le pa ṭha ngei lomi. Nu le pa ṭha ngei lo caah a vaivuanmi. Tulio Laimi nih na vaivuan tuk an timi paoh khi mu. A vaivuan. Anih cu Mizoram le tlau cang. Anih cu Kawlram le tlau cang. Khoi um ti kan thei lo timi. Mah zong kha kha bantuk kha tlaumi si. Russia ram ah phanmi si. Russia ram in Bawipa na zaangfak ti lai maw mu tunai kan ti lo nak te nih khan tamra kai ter nak kong chim mi si tamra hi cu lio ah cun Macedonia cu Russia Russia vei ani kha apu sinah ti tawhser ka cawn ti rian a ngeih lo caah rawl ngeih lo caah apu sinah tawhser ka cawn ka pu nih kan tawhser mi kha na thiam lo dah ka sik lengmang ti event a ser pu kha cawnpiak lo in na thiam lo dah ka sik lengmang voi kha cu tawhser ka cawn mi ka thiam lo i na thiam lo inn in chuak tiah ka dawi a ti inn in chuak tiah ka dawi caah mah pu nih dawi hnu cu ka um chi le ti cu a ngah rua lo ta mu kha ka cak thei ti lo mu amah kong a tial mi si ka pu inn bang ka chuak i lampi ka dir lio ah ti motor ka pakhat a ra ti ralkap lawng te an ra ti ralkap lawng te han lampi an ra i cu chuan a lawng ngei lo ka zo i ralkap lawng te lai ralkap lut numi ralkap lut rak ti ani a ti lo ralkap lut numi ralkap a pu na lungfah cang ka thia thin te ruah sai cu ka thia thin te chuah si ralkap pi motor ka han ti ka kik tak lo a dir ho te ka ralkap lut numi ralkap lut numi ti ralkap lut numi ti ah ka thia thi te ka kai ve ti ka kai ve cu Yugoslavia ram i a rai motor cungah kai ve cu Russia ram an phanh pi. Yugoslavia Russia Russia ram an phanh pi. Russia ralkap an luhter. Russia ralkap an lut i tangli pa cu Russia ralkap a lu ral mun do lengmang tikah e ka miphun zong nih hi Russia bantuk ral ṭha ve si lo tei ve hna ti a duh tuk cang. Cu ruangah Russia in Yugoslavia a tli. A tli. A tlik tikah cun Russia nih an dawi cang. An dawi tikah din zeitluk in dah an ka dawi ti si cun ti meithal an ka kahmi hi ti inn cung zong an kah inn tang zong an ka kah ti kei zong na ka luat lai ti ka thei lo nain ka tli sawh ko ti ralṭhat tein kaa tlaih bak hna lo ti tlaih bak tlaih ka tli lengmang ka tli lengmang ka tli lengmang tabala a kai ko kha tlikmi kha ṭih ruangah si lo luat ding ah ralring tein a tlimi si cu kha kha ṭih tiah nan ti le cu an a ṭih ahcun aa tlaih cang hna lai cu mi tampi kan ṭhen kho lo dawi cangmi cu a ṭih cu tlaih tak ding si cu an kuan hmai bak ah a tlik ngammi cu a ṭih lo ta si cu cu kuan luat ding in zeitin ka tuah tikah thei lo a ti thli lengmang thli lengmang thli lengmang kum hlei ngai a ti i tamra kai ko tamra kai cu lio ah cun ti Germany le Russia le vei pawl cu an i do lio cu si Macedonia cu an i do lio si cu ahcun pakhat an ka chim i um atu atu ka chim dingmi cu keimah relmi cu pastor te an kan chim i mu Yugoslavia a tlimi vialte kha Russia nan dawi lio ah khan Germany nan dawi lio ah khan khura an i thup khura an i thup i khura an thupmi hi a thuk tuk i Russia pawl nih khan khur a thukmi hna kha luhnawh an ngam lo. Cu ruangah thingtan an sawh ti si thingtan in. Thingtan sau pipi an sawh i kha minung um lo ti sawh si. An thlenmi hna kha an ai ahcun kah si ko. Cu ai lo ding. Yugoslavia cu Macedonia te cu khua chung an i thup cang. An i thup i an kan sawh cang ti. An in sawhmi paoh kha Macedonia khan an in sawhmi paoh nan ai lai lo. Keimah an ka sawh zong ka ai lai lo ti bak kha si. Cu tikah keimah sawh lo in ka pawngpa an sawh ti. Nan ai lai lo ti sa ai bak lo ti. An sawh lengmang ai lo i minung um lo ti an kan kaltak ti ani a thi cang. An sawh tuk nak a thi cang ai lo bak an thi. Kei cu ka luat ti. Cu lio bak ah cun khur pakhat ah cun ralkap pawl an lut ti si. An lut ral pawl babu thum ba lut cang ti si. A lut cang i khur ah cun anih kha atu i Russia silon Khrihfa le Khrihfa lo kha sang ti si. Cu tikah cun Khrihfa nan um maw? Ti sin ti. I an zate an dir ti si Khrihfa an sang ca an dir ti. An zate an dir ti si. An dir i Khrihfa si di cang. Cu tikah kha ralbawipa nih Khrihfa ka si lai a timi dir u. Cun thi ka ti ka si lai lo timi chuak u. Leng ah kal cang u. Ka si lai lo timi nan luat ka si timi thah ding ah ka la Khrihfa thah ding ah ka la cu ruangah Khrihfa ka si timi dir u. Khrihfa ka si lai ka si lo timi chuak u. Ti si papa te an dir dih kha hlen kho ko lo maw ti leng chuak le le Khrihfa si cang ko cu mu li kho ko cu mu ani nih a le hmanh chek lo cu Khrihfa ka si ti lo timi chuak u nan luat Khrihfa ka si timi dir u kan ka hna lai ti si a ti. Kha ka mit ka chin lai Khrihfa simi vialte a simi dir u la Khrihfa simi chuak u tiah tiah min a chin i an chuak. Pakhat pakhat chuak thluahmah ko. A dang an tang ti si. A tangmi kha a mit a vun au i nan i nan chuak lai lo ma ti chuak hlah ti. Zei ruangah ti Bawipa ca kan thi ngam. An ti a ti. Cu tikah e kha sia tan si te tan si ta Bawipa nih zei ti kei zong Khrihfa ka si ve da ti thup ko la ti an ti. Khrihfa ka va kham ti si. Cucu i palh sual fai ding cu mu ti tuk nak khan. Curuangah voi tampi hi kanmah duh ning in kan ti kanmah duh ning in kan lau kanmah duh ning kan tlik mi nak sa cun Bawipa nawl ngaih tein ralring tein ti hmanh ah cun Bawipa nawl ngaih tein ti zong poi lo mu aw va kalnak tampi hmun hna ko lai. Ṭha tuk ṭha tuk. Cu he pehpar in ka thinlung a dak a chuakmi cu Jesuh Khrih kha vawleicung a tonlen lio ah khan ai zuk lengmang. Ai zuk lengmang. Ai zuk lengmang si. Mah kha ai zuk lengmang mi kha a ra chia ti awk ṭha lo. Si bak si bak. Mah ka zawn te kha zei zei ruang ah dah ai zuk lengmang hnga timi kha khuaruahhar si te. Bawipa ka hal te lai mu. Bawipa ton tikah hal te lai mu. Si bak si bak ka hal te lai mu. Si bak. Si si si. Si bak cawn cak bak si. Cawn cak bak si. Pathian fa bak nih mu. Si atu na van chimmi ah khan te atu i kan na van chimmi pa a zamnak kha si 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 a dih ruang ah si loin si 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 a ralṭhat ruang ah ani kha cu a tial cang ca khan ka chim ngam mi si Bawipa si a tial ti lo ca khan ka chim ngam lo ani ca kai kai lo pa kha ti amah ca chim amah te a phuan dih cang amah te phuan dih cang Bawipa si cu mi nih tial chom pek si mu a phuan dih ka thei lo i Kei nih kan chim piak ding sa khan ka ti deuh. Chim piak nawl ka ngeih lo ca khan. Okay, okay, okay. Tha tuk. Siseh kei lawm taktak. Lungsa te in biak ca kei lawm tuk. Hika hin biahalnak pakhat a ra ṭhanmi cu zumhnak le tuahnak kong a si. Le ni ah Evelyn tampi nih kan cawnpiakmi cu tuahnak caan dih cang ee. Atu hi cu nihin kan thlarau chan cu zumhnak caan a si tiah an kan cawnpiak tikah hin zei ruangah James a kan zoh tikah Abraham cu a zumhnak lawng si loin a tuahnak ruangah Pathian nih a cohlan tiah kan hmuh fawn ṭung. Cucaah zeitindah zumh le tuahnak hi a kan cawnpiak ning a si Pathian bia nih timi kha zaangfahnak kan hrilhfiah ko hnga maw tiah va haltu nih Si kha kha Lai holh a si ca khan mu tuahnak timi kha Lai holh cu si ca cu mu rak ngaithiam ko law biafang ka palh sual ah mu i tuahnak cu Zumhnak cu Mirang holh ka vun hman ta rih hoi lai mu. Atu lio ah kanmah kan hmanmi ahcun mu focus and execution an ti. Hi kan pumpi ah hin kan pumpi ah hin Bawipa nih kan pekmi intelligence pali um. Kan pumpi Bawipa kan pekmi ṭhawnnak pali um. Hngalh khawhnak. Cucu ṭhawnnak pali ahcun lungthin in kan hngalh khawh. Thluak in kan hngalh khawh. Cu hnu ah taksa nih a hngalh khawh. Cu thlarau nih a hngalh khawh. Pali um. Pali um tikah tunai nan chimmi ah nan chimmi ah khan kan pale chan an rak thei lo lawng si lai mu. Cu tikah kan pale chan zumhnak le tuahnak timi ah khan zumhnak cu tulio i mu lungthin le thlarau ta si. Lungthin le thlarau ta. Oh. Thluak nih cun tlai kho ti lo. Cu hnu ah tuahnak cu thluak le taksa ta si. Cu tikah kha anih kha zumhnak le tuahnak ti kha an dohter. Mu peh dingmi kha kan dohter. Kan dohter. Cu zumhnak le tuahnak dohter hmanh cu zeidah si rih? Nawlngeihnak le tuahnak hmanh kha dohter hna seh ca vai nei deuh. Zumhnak cu hmaipi si. Zum hnu ah nawlngai, nawlngai hnu ah tuah kha lai. Tuah timi cu ti lungthin i biakhiah hnu i tuahmi khi si. Curuangah zum hnu ah nawlngeih hnu ah lungput um rih. Khakha tunai attitude ka timi le motive ka timi cu si. Curuangah motive le tuahnak kha an chim ahcun kha aa leh tuk rih. Atu cu tam tuk an tlik ta. Curuangah khakha event pawl i biahalmi kha aa leh kho ti lo ee. Kha James nih ca an kuatmi kha cakuat si cang cakuat ahcun process ah kuat kho bak lo. Atu ah Paul cakuat vialte le Peter cakuat vialte le James cakuat vialte hi cakuat si caah cakuat chungah hin process a tel kho lo ee. Process timi cu cakuat cu event lawng kan tel kho ee. Bia bia kan pale Rangoon ah Karen pastor pawl hlan lio ah phung an rak chim an rak thiam tuk i Karen pastor phungchim ka rak ngai tuk i sinain annih kha atu ka ti bantuk khan hruaitu ṭha an rak chuak ti lo. Zeiruang an chuak ti tu lai ka chimmi kha si process a ṭha lo. Sinain Karen pastor zei an ti mipa pakhat nih nungak nu kha bia a chim a ti i kan dawt tuk a ti a ti kan dawt tuk kan duh tuk a ti a ti kha zumnak ca si mu nungak nih a zum tuk cang a zum tuk cang cu tikah kan duh tuk kan dawt tuk le ti tikah cun khakha cu ruangah nunau nih din ah ka theih khawh lai ti cang tuahsernak hal si lai cu cu tikah pa pa nih khan vancung na ka kaipi zong ah kan kaipi tingpaw le tem me mi me cu zong ka kai lai zeizong vialte na ka fialmi kan tuah piak dih lai kan nunnak kan pek lai tiah ti a ti i nung nih eh ṭha tuk e cucu na va chimmi cu hmailei ca si ti ti aw hmailei ca mu an i um hnu ah an i um hnu ah cu tikah thaizing ca hal cang process hal cang thaizing ca hal tikah thai na ra lai maw tiah hal e ti thai na ra lai maw tikah ruah sur lo ka ra lai ti a ti Sebak. Culo process ah cun ruah sur man kha a tang ngam ti lo. Sinain kan nih kha bantuk kan rak ruat bal lo. Ruah sur lo ka ra lai ti tikah ruah sur lo la ko lo ti ka lai lo ti cang ai ti. I kan pa le pawl mu ruah sur hmanh pa thaizing ruah sur hmanh pa kho lo mi nih hmailei ca tam tuk chimmi kha process a tlawm tuk pawl si ti si. Process tlawm tuk mi pawl mu. Seiku jing ti ko lai cu mu. Kha kha idea nih tlaih kho sawmi si. Idea so. Lungput nih tlai kho ti lo. Lungput tlai kho ti lo. Cu ruangah tunai biahalnak zong kha tuahnak zong kha James ca kha events ca khan mu mi nih an halmi ca khan process na ka hal tikah cun kei zong ka tlai kho ve ti lo ee ka ti na mu. Ka dotar kho ti lo ee. Okay okay. Tha ke long thung than. Asi cu na van chimmi chungah khan motive timi le attitude timi kha na van chim i khakha zawn te kha a biapi ngai ti ka ruah. Tha tuk. Zeicahtiah cun nihin ah chunglei nun ve kha na van chimmi si. Si si si. Kha chunglei nun ah Laimi nih kan chim ṭheumi Laimi ka ti tikah ti Laimi nih kan chim ṭheumi cu thinlung a zoh thinlung a zoh thinlung a zoh ti kha kan van chim lengmang tikah cu attitude le motive timi nih khan zeitluk in dah Pathian he kan i pehtlaih hna khan te a ṭha tuk hmunhma an lak ning si timi te kha a si ahcun kha atu nai lungthin le lungthin le kan chim zong ca kan mu tuahsernak kha chikkhat te a phan rih lo te mu a phan rih lo tuahsernak a phan rih lo cu ruangah khakha atu lio kan timi minung hi ti vawlei cungah hin thil pahnih aa ser creation kan minung kan lan two we have two creation minung thil pahnih aa ser ti kan ser mi kan lungthin ah inn kan sak hmasa hnu ah a lenglei kan sak cu ruangah inn a lenglei na sak hlan ah hin na lungchung na sak ta hau ti si first creation atu nai lungthin kha first creation cu si i second creation cu na sak taktak cang tuahmi kha oh tuahmi kha kha na tuah hlan ah na lungthin chung na sakmi kha first creation si kha first creation ah kan cun atu nai lungput kha lang kha kan lungput ah kan ti atu dan ah a tampi tlaih kho nain pathum te ka vun chim lai mu a ka halmi te kha passion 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 cu hnu ahcun motive attitude tin pathum ti si e passion cu ti tulio ahcun kawl holh nih cun cu duhnak lungthin mu. Dawt duhnak lungthin, zaangfah duhnak lungthin pawl kha passion kan ti a ti. Cu passion cu mu motive nih a hruai ti si. Motive cu nidang ka chim cang kha mu seihin lungmuru nih a hruai. A lungmuru ah khan mi a daw lo si ahcun bawmh duhnak ngei ti lo. A huat cang lai. A lungmuru ah khan mi a huat ahcun a bawm duh ti lo. Cu ruangah passion kha motive nih a hruai. Motive cu lungthin maru si a ti. Kha lungthin maru si, lungthin maru nih khan a dawt si ahcun a passion ah khan a dawt dawtnak a rian a tuan. Lungthin maru nih a fuat si ahcun fuatnak passion a nei. Kha cu passion hnu ahcun a passion a ngeihmi kha a lungthin a ngeihmi kha a vun tuah taktak. A vun tuah timi cu a letui kha si loin a lung chungah khan tuah ding ah ruah cang. Khakha attitude cu si a ti. I attitude cu bia kan zoh ka khan ka attitude a lang cang. Kan huat mi kha a lang cang lai. Cucu ka tuah rih lo nain na theih khawh. Khakha attitude si a ti. Kan dawtmi a lang cang. Cule Jesuh nih Jesuh nih ti bantuk in mu nan umtuning ka thei ko a ti. Foi tein kan nih kan thei ko. I keimah nih a siapa na pakhat si ko kan ti lai. Zeitin na theih khawh na ka ti lai. Na attitude ka theih khawh. Khakha sei a si lo, sanda a si lo, sei ni sei tha ti si. Kha attitude ti si. Kawl holh lemi cu sei ni sei tha an ti e ti. Cu Lai holh kan leh hnga. Lai holh ahcun lungput kan ti cang lai cu. Maruh si lo mu, na lungput ah lang. Lungput. Zia za tiang cu a phan deuh rih lai lo. A phan deuh rih lo. Khakha chikkhat te ah khan ziaza timi cu voi tam tuk tuahmi khi ziaza timi cu habit lei kha phan cang. Atu cu voi tam tuk na tuah rih lo nain kham attitude kha lang man cang. Motive kha ta zeidah kan leh hnga? Motive cu seiyin timi cu chunglei lungput taktak khi. Chunglei lungput khi. Seiyin. Chunglei lungput. Oh, Mirang holh ahcun mu Mirang holh ahcun thaizing ka chim te lai mu. Thinlung maru si lai cu. Oh, Kawl holh in sei oh, Mirang holh cu motive sa. Oh, na lungtak si maw? Kan timi na kha si hnga maw? Si si si. Lungtak lungtak si maw? Lungtak. Oh, lungtak motive kan mi si lai cu. Motive sa. Oh. Na lungtak Pathian nan bia maw? Na motive ah lang kan timi khi mu. Eh, Kawl holh cun seiyin ti mu. Seiyin a hram. Hi pa ca seiyin ṭha tuk. A thinlung a hrampi ṭha. A lungput ṭha tuk. A thinlung muru ṭha tuk. Thinlung muru ṭha tuk. Sina a lungput khi cu a nu nih a nu nih a cawnpiak mi si lai. A nu ruangah si lai kan timi khi mu. Ani cu lungput ṭha tuk lo kho. A lungthin muru ṭha tuk lo a nu lungput a put si. Ti bantuk mu. A pa lungput a put si. Ti mu. Khakha kan i hlan mi zong si kho men. Attitude cu kan hlan mi si kho men. Tua America ka phan ke zong mirang luchin ka chin mu. Khakha ka chin tikah cun attitude cu mirang bantuk um cang cu. Sia ka lungthin cu kan khua lei bantuk um kho. Lungput lungmuru cu mu. I hika le an cun mirang luchin ka chin duhmi kha kha tunai seini seitha cu si attitude cu si. I passion timi cu chunglei ah al in almi kham khawh si lomi kha passion ti si. Kham khawh si lomi. Duhnak fak. Oh, i tunai zumhnak na timi ah kan zumhnak nih cun passion kha bawmh. Passion kha bawmh. Sinain attitude cu bawm lo. Zeiruang dah na nu le nih na nu le lungput na cawnmi kha zumhnak na bawm kho ti lo. Bawm kho ti lo. Attitude motive ah bawm kho lo. Passion na bawm kho ti si. I na zumh ahcun na lung a tho lai. Na zumh na tho lai lo kha lung a bawm kho. Na nu le ziaza na cawnmi kha zumhnak le bawm kho ti lo. Bawm kho ti lo. Khati kha kalnak si ee. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Duhsah tein chim dingmi pawl kha cu cauk rel tampi rel pah zong ca hau rel lo hmanh ahcun atu bantuk bia tampi va ngeih hau va hau pah ca khan mu tutan ka chimmi nih khan ka tlinh lo mi rak ngaithiam mu mu. Si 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 si. Kan i lawm tuk hringhran. Atu cu biahalnak chungah kan van lut ṭhan lai te. I kan ka pa bia hal duhmi cu kan Bible cu chungah nu dok pa dok ralchan in aa ṭialmi tampi hmuh awk a um. A fawinak cun Bible nih nu dok pa dok hi a doh i sual ah a chiahmi sisehlaw cu dawh cun a um. Hi kong he pehtlai in hal kan duhmi cu pakhatnak ah Bible nih nu dok pa dok hi a doh in sual ah a chia maw timi pakhatnak. Chuakka tein ṭha tein a chuak ko nain upat hnu ah a nu sinak asilole a pa sinak aa thlengmi cu an um tak. Asinain aa chuahpimi minung hrim khi an um ve. Baibal le nudok padok hi aa kalhmi a si ahcun ziah Pathian nih Pathian nih hin pa a simi nih pa duhnak lungthin ngeih in a chuahter kun hna hnga? Nudok padok a simi hna khi nudok padok an sinak lungthin chim duhmi cu nu nih nu a duhnak, pa nih pa a duhnak lungthin cu a thlau lai lo nain nupi pasal ngei lo tein an um ko ahcun Baibal mit ah mi sawsawh he an i dannak a um maw? A si bak. A si bak. Na ka halmi kha atu i ka ti lengmang mi event cu si. Event na ka hal. Event na ka hal caah khan Baibal nih nu dawk pa dawk kha a do muah cohlan tiah na hal cang caah khan event si cang caah mu. Kha Baibal nih kan nu dawk pa dawk kha a do ma cohlan timi kan hmu kho lo. Kan i el ko lai. Asinain a hmailei deuh nan va kal na fiang lai. Baibal nih a doh taktakmi cu nawl ngei lo a doh tuk. Nawl ngei kha a doh lemmam lo. Hi Baibal nih a doh tukmi nawl ngei lo kha aa thim cang ahcun tu chiatsernak kha cang. Kha chiatsernak khan nu dawh pa dong dah tel kho men cu. A tel kho men cu. Kha a tel cangmi tiang va luh hnawh kha cu. Atu lio cu atu lio minung pawl cu event tam tuk an hman i atu lio ah American ram ah cun issue an ti. Oh, issue. Nau aa phiatmi hi Bawipa na duh maw? Nu dawk pa dawk Bawipa na duh maw? Kei Bawipa na duh maw? Kha kha issue cu issue pawl cu event khan zun hnawh cang. Bawipa nih a huat tukmi nawl ngeih lonak kha zuan hnawh loin Bawipa nih a duh tukmi nawl ngeihnak kha zuan hnawh loin khate bak khan zuan in Bawipa kha a duh ma duh lo te an hal cang. A si ahcun kei nih ka ti ve cu mu. Cuti nu dawk pa dawk Bawipa na duh ma duh lo Bawipa na duh ma duh lo tin nan duh thei ya Baibal za tu na zoh Bawipa na hal lo lo. Cu tluk a fawimi. Hal lo pek nan si lai ti ko mi cu zia Baibal cu na kawl lengmang um lo mi cu kha mu. Kha atu lio ah American ah fakphiat nauphiat Bawipa na duh lo te he bu kip an el an el. Sia cu tluk nan i el Bawipa nih hal lo pek nan si lai ti ko mi cu nan hal ko lo. Cucu Baibal ca kip ah an zoh i he an proof in proof kho lo. Zei an ti hi issue hi cu proof har tuk an ti. Ziah cu tluk na proof? Zumtu na si lo maw? Si. Bawipa nih chawn lo maw chawn ziah na hal ko lo. Curuangah Bawipa nih kha bantuk chiatsernak lei theitlai si cangmi kha a dum a duh lo na va timi kha a hram na va kal lo ca ziah process na kal lo ca si e. Bawipa a duh lo taktak nih nawl ngei lo a duh bak lo. Vawlei hram thawk in Adam le Evi in ka nawl nan ngai lo cu nan thi lai ti bak si ko. A cu nawl ngai lo hnu ah a va cangmi pawl kha a va kal hnawh ti lo. Nan thi lai ti si ko. Ka nawl nan ngai thluachuah an pek lai thluachuah hman cu zeitluk na a pek. Vawlei cung miphun vialte ti hnu ah pennak vialte ti hnu ah mi vialte ah cung bik ah kan chiah lai ti cu a Bawipa hi a mi a thleidan tuk in a ti hoi lai maw? Mu nawl a ngai pek ding a ti aho paoh nawl ngai ka pek lai ti ko. Cu ruangah pei Joseph te hna cu sal angki lo an zuarmi pa cu siangpahrang cungah a kuat ko cu nawl ngaimi. Taklawng in zuarmi pa nih siangpahrang cung phanh timi cu vawleicung sianginn ah cun bal lo. Kan nih Laimi siang kan kai lengmang kan kai lengmang doctor poi kan ngah nain Laitlang hmanh ah kan rian a kai kho lo. Kai kho lo. Kawlram ah tamada va si ding cu nemmam. No. Atu cuka zawn te cu ka pa le pawl ka ngaithiam u na mah kong ka chim mi si lo. Rangoon University ka rak kai lio ka ton mi mu. Rangoon University ka rak kai lio in sangngakchia hruaitu ka rak si i Tonzang siangngakchia, Tidim siangngakchia, Falam siangngakchia, Hakha siangngakchia, Thantlang siang miphun pasarih Laimi ah khan Myone mu, Kanpalet, Mindat, Matupi tiin ka hruai. Ka hruai te kei ka hrin cia ka si cang. Ka hrin ṭhannak 72 ah ka hrin ṭhan i tu ah sangca hruaitu ka sim cu 22 cang cu mu kum hra si cang. Kum hra ka hruai tikah cun ka lungchung nih a theihmi tampi um. Theihmi tampi um ko. Sinain cawnpiaktu ka nei lo. Cu ruangah ka fian lomi tampi um. Cu ahcun a sur pawl nih puai an tuahmi ka va kal ah hin pastor an au bal lo. An au bal lo. Pastor an au bal lo. Kanpalet le Mindat nih puai an tuah ah khin sangchia puai an tuah khin pastor an au bal lo. Paletwa nih puai an tuah pastor an au bal lo. Matupi nih puai kan tuah pastor an au bal lo. Chaklei ah Tidim Tonzang lei kha puai an tuah pastor an au bal lo. Falam lei cu an au le au lo ko vun thiam man lo mu. Kei kha Hakha lei ah tampi kaa tel caah Hakha sangakchia nih puai kan tuah poah pastor an au hna. Kan au hna pastor Hakha pastor an au hna i khakha bia an chim ta lengmang hna. Zeidah an kan cawnpiak? Kawl fuatnak lawng te an kan cawnpiak. Kawl holhnak an kan cawnpiak, tapung luhnak an kan cawnpiak. Cu ruangah pe thongkhat zakua sawmkua le kum li kum ah Laitlang kan rat lio ah kan pale pawl kha tapung luhnak an kan cawnpiak kan thi dih cang khi. Bawi tiva kam ah. David na ra thimi vialte hi nanmah cawnpiakmi si ka ti hna i an ka huat tuk nak cu si zong. Keimah zong kha a thi ve dingmi ka si nain kaa ngaihchih caah ka luat. Kha biafang mu. Kha lio ka lung a fahmi kha ca fak tuk ta. Fak tuk ta. Ka celh bak lo. Cu ruangah thi zong ka ngam kha ka chim lio ah khan. An in thah le Thantlang ah an in thah le tiah kan pa le pawl nih an rak ka chimh. Kha lio Thantlang ah holom tik thelo nan mu. Lautu pa le nih an rak ka chimh. Mara pa le nih an rak ka chimh. An in thah ho dah ka thah lai ti Thantlang le an duh lomi oh Thantlang le zong ka minung si ko duh ka that hna seh. Kha Thantlang khua chung hmanh ah Mara pa le Lautu pa le Thantlang pa le an i dang hoi. An in thah lai ti si. Zia rak that hna seh tin be ka la ko hi zia an ka thah lo. Ka ti hna mu chim duhmi cu huatnak lungput an rak kan cawnpiak. Cucu pastor bak an si ko. Atu ah hin a kan thi dang min an tam ngai mu ralkap pawl kha Baibal ka ngaithiam sem mu a kan thi dang pawl cu zei ka ti de lo. A nungmi ah mu keimah ka si lo timi ma cu keimah nih ka sawh chih khawh. A chim le bak ka sawh chih lai. Ka bai hat tuk min si. Atu a nungmi nih keimah ka si lo ka ti ahcun kha kha ka sawh chih khawh. Kha kha sual phawt si lo. Atu bantuk mino ṭhanchoter nan hrawh tuk. Tunai chimmi nawl ngeihnak cawnpiak loin nawl ngeih lonak an kan cawnpiak lawng si loin huatnak tiang rak kan cawnpiak. Ka chim mi cu si. Si si si. A ṭha tak atu nai ka pa nih van kan chimmi ah khan a fiang ngaimi thil pakhat ummi cu a nu dok pa dok ah na buai sual si ahcun a phi na hmu lo men lai nain a van chimmi chung a phi ummi cu khoikan dah rat timi te kha a van chimmi ai tel i nawl ngeih lonak a rami chiatsernak a si ti kha a van chimmi chung aa tel. I kha theng lawng zong si lo. Nawl ngeih lo a rami vialte nawl ngeih rami vialte kha kan dawi kho ti lo. Sinain a hrampi khi nawl ngeih lonak rak si. A hrampi kha. Cucaah langhter kan duhmi cu nihin ah hin zumtu tampi nih kan tlolh lengmangmi cu nihin ah zeiruang dah ka can timi kha a hnu kan dawi ṭhan ti lo. Hnu dawi atu chim lo proceed lengmang kan rak si. Cucaah nihin ni a can nihin ni a hung cang tharmi si ti lo. A rak um cangmi a theitlai mi atu ka rak si deuh. Si ba. Oh, mah te kha kan tlolh lengmang ca. Atu cu nu dok pa dok na vun ti ca haltu kha biafang te vun hman ca nangmah kha nangmah kha mu upatnak kan pe. Midang nih mun hal ṭhan lai atu le America autism tampi an chuak. Si. Si. Thlacamnak an ka hal lengmang. Vanrong na thlacam pek ahcun an dam lai ti si. Si. Autism timi kha a sullam. Autism cu chuahka te ah nu le pa nih an chawnh lengmang an chawnh lengmang i an chawn kho ti lomi pawl mu. Okay. Bia chim ti lomi pawl mu. Si, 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 si. Bia chim ti lomi pawl kha autism an ti kha autism kha a level a um. Oh, mi cheukhat cu an kan chawnhmi leh ding ah khin second pakhat an tlai. Si. Cheukhat cu second pathum an tlai. Cheukhat cu second panga an tlai. Second panga tlaimi kha cu a autism a lang tuk cang. A lang tuk cang. Cu cunglei a tlaimi kha cu mihrut ah kan ruah cang. Si si si. Ruah cang. I kha ka zirong ah tlai timi cu kan thluak i aa pehtlaihnak ah khan damage a um. Kha damage a ummi nih khan tlaiter. Kha kha zei an ti zeirong ah na mi dang fa cu an sual tuk ko nain autism an tong lo kan mah fa theng ma tawn tiah a ka hal men tam tuk. Kei nih ka let kho hna lo. Ah kan let kho lo ee. Pathian hi kanmah fa thengmang hi maw a ngiat an ka ti. Kha autism thengmang ah khan a phi na va kawl ahcun ahohmanh nih a phi an in pek kho lai te ka zum lo a pek kho me bu man ba thluachuah cu ka zum mu. San nawl ngei lo nak na va kawl ah khan cun a lang tuk tak mi si lang tak mi. Si si si. A ṭha tuk. A si ni ah teh cu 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 an ton cang va si ko mu. Kan ton cio va si ko te. Kha kha vialte kan phisin tu ahcun kawl hlan si lo te. Kha chung luat kan duh ahcun. Kha kha mi tampi cu kha autism a tongmi thengmang damnak kha an bawh. Sinain Bawipa nawl ngaimi nih cun zeidah an tuah lai tiah nan ka hal ahcun David ah ka cawn lai mu. David cu Solomon a hrin hlan ah khin fapa a hrin. Khakha nawl a ngaih lo caah a hrin. Nawl a ngaih lo caah a hrin tikah Bawipa nih David kha direct in a beng lo. A tha zong tha lo. A chawn zong chawn ti lo. Prophet a thlah hnawh. A thlah hnawh i prophet nih a va chawnh tikah David nih khan prophet a rat tikah khan prophet pa nih Bawipa biachim kan duh tukmi ummi ka lungre thei tukmi ummi Bawipa nih a ka chawnh i kan chim lai tikah David nih khan a lungtling tuk. Zeiruangah tiah amah ti na ruat ti lo. A ram chungah na ram chungah. Thil ṭhalo nganpi tlung i Bawipa na ka chawnh i kan chawnh duh ai ti David kha a lungtling tuk. Zeiruang tiah a ram chung i dinnak khat tuk nawl ngeihnak khat tuk nawl ngai lomi ka tha lai ti bak ve ti bak ve. Cu tikah cun rak ka chim tuah law ti profet nih a chimh. Bawipa Tu zakhat a ngeimi pa le tu pakhat a ngeimi pa an um i khakha tu zakhat a ngeimi pa nih tu zakhat a ngei ko nain pakhat a ngeimi pa ta kha a chuh i chuh sasuan chuh lo a thah e amah kha tu atu thah piak lo amah tu a thah. Atu a chuh lawng si loin atu kha thah piak lawng thah piak si loin atu tu kha a nunter i a chuh i amah tu a thah e. David a thin a hun khawh ning a thin hun khawh ning cu a hngawng tan bak duh cang. Tu zakhat ngei pa kha. Cu bantuk nawl a ngai lomi cu a min a ka chim. Atu bak ni rau lai lo nihin bak ah. Amah nih ma hngawng tan ha thei mo hngawng ka tan ti lai cu nihin bak ah a min a ka chim. Zeiruang dah atu chu lawng la ka lo amah tiang zong tha. A min bak a ka chim. A ti tikah Bawipa kan chim ahcun a ṭha lai maw? A ti. Chim ti cang. Prophet pa cu nawl a ngaih a hau cang i nangmah a ti a ti. Nangmah timi cu a fak mi le cung lai David nih a sul hman pem ti lo. Ziah kei mi tu ka thah mi ka thah bal tung lo khoi tu la ka lak ti cang. Nupi zakhat na ngei a ti cang. Bawipa nih a ka chimmi si a ti. Nupi zakhat na ngei Uriah nupi pakhat te lawng ngeimi na chuh riangmang lawng si loin na thah chih. David cu zok ten thah timi cu mah mah thah ding phan tikah zok ten thah kha kha ti lo. Kha nupi kha Uriah va khir ding le thah fawn cang. A nupi kha va va ngei ti lo. Va ngei ti lo. Thah cang mi va thah cang mi tina pek kho ti lai. A va thah cang caah pek ṭhan kho si lo caah zohkhenh han cu zohkhenh hau zong cu mu. Ani nih zohkhenh si zohkhenh ti lo in a nupi ah lak beh cang. Lak beh. Fapa vun hrin. Fapa zaw ti si. A damnak ding ah cam lai, a thihnak ding ah cam lai, Bawipa nawl nih aa tim lai timi kha a hau. A fapa damnak ding ma cam lai, a fapa thihnak ding ma cam lai, nawl ngeih dah aa tim lai. Sual dah aa ngaichih lai. David cu Bawipa na fapa zaw tuk e an ti cang ka in a fapa ruang hmanh va zoh lo. A fapa zaw mi hmanh va zoh ngam lo. Angki phai ma vutcam a phul i rawl a ul colh ti si. Rawl a ul. Rawl ul tikah cun ee tulio zumtu hna nih hmu hna seh law ee Pathian mi rawl ul ahcun a fapa dam ko lai ti lai. Tulio minung pawl cu van ah rawl ul ahcun mi zawn dam lai ti lai. Rawl ul te hna khi Bawipa duh tawk fial ding a hmang min tam taktak. A fial lai i Bawipa cu ai ze si tak ah rawl na ulmi ka lawm tuk hallelujah khoi bonus kan pek chi lai tiah a nun ta lai tiah an ti lai. David rawl ulmi kha Bawipa fial ding a ul lo. Sual ngaihchihnak a tuah. Bawipa na ngaihthiam hlan lo sual ngaihchihnak a tuah. Zeitluk na sual na ngaihchih ei khun vialte a cin dih a ti. Tin man toih. A mitthli in. Mitthli te hna i khun cinter cu tulio zumtu hodah cinter ngam hnga? Kei cu nihin tiang hin sual ngaihchihnak i khun vialte mitthli cinter ding tiang cu kan nun phan rih lo mu. David ah. Zei a ti Sam nan ti lam mi mu hlaphuah David hlaphuah mi ah Sam 32 ah Bawipa na ngaihthiam mi hna lo lawng an luat e ti. Duh an nung tuk e ti, an thiang e ti. Amah kha ngaihthiam mi ah a tel kho rih lo. A fak tuk e ti. Bawipa ngaihthiam lo nun a fak tuk e ti hla phuah. Sam 32 ka rel te lo mu ikhun cungah phuah. Atu lio ka hngar bik mi cu e ti miding a hngar lo. Bawipa ngaihthiam mi lawng hngar cang. Atu lio ka hngar mi cu Bawipa ngaihthiam mi ka hngar e Bawipa ngaihthiam mi ka hngar tuk e ti. A hngar na a ngah lemmam lo. Ni khat nak a hngar a ngah lo. Ni hnih nak a hngar a ngah lo. Ni thum nak a hngar a ngah lo. Bawipa nih ni khat ni hnih ula a fapa thi ter lemmam lo. Ni li nak a hngar a ngah lo. A ul lengmang ko ni sarih phan. Kha ro lo. Zeiruang ni sarih theng ah fapa ta thi. Ni sarih a phanh cangka in fapa thi. Mi cu David an chim ngam lo. Hi tluk rawl ulmi a fapa thi cu a lungfak tuk lai ti an ruah. Bawipa, ni sarih rawl kawl ka fapa na nun dal lo a ti lai ti an ruah. Ruah. Tu le zumtu pawl cu mu. Oh. Rawl ka ul lai dam ko le kharak bo cia kan ti lai Bawipa. A ti lai ti an ruah. An chim ngam lo. Asinain chim lo ngah fawn lo, an chim lo zeitin ka chim lo dah thah hoi hna lai. Cu lawng an va kal i Bawipa an va tin David na theih cang. Adam ah cun khatian ti ai lo. Adam ah cun Bawipa hmanh an ti kho men lo. Aa lawm tuk lai cu mu. Bawipa ama te David nih a theih cang. Theih cang. An chim dingmi theih dih cang. Bawipa nih fapa lak cang ti si. Kha a fapa a lak cang timi ah khan mi tampi kan theih ning ah a lak cang an ti. Sinain David nih cun ti kha sualnak a ngaihthiam cang ti. Curuangah bei ka ti lengmang cu minung hmuh ning aa khah lo ahhin cun kanmah hmuh ning lei lumrung kan lak i vancung zong duhtawk kan kuat lei zong duhtawk kan kuat hna i kan hmuh ning kan lak i kha mipi nih cun na fapa lakpiak cang a cei tuk cang an ti khan hnu zei ka tuah lai rawl zong ei ti lai lo anih cu Bawipa nak ngei thiam cang ti angki ṭha te a hruk i bawngbi ṭha te a hruk a hmai a phia ti a khol i breakfast a va ei ti si breakfast a va ei an zo an khuaruah har tuk an khuaruah har tuk an khuaruah har tuk an khuaruah har tuk zei ruangah a ka ngaihthiam cang caah kha pa nakin a fim deuh ka pek rih lai ti a thei ko a pek taktak ko Curuangah kan fa autism damnak dingah Bawipa he ti a sualnak kan kawlmi zong kha nawl ngei lo nun pawl i rian si ee. Curuangah pei voi tampi cu kha bantuk minung pawl nih thla an kan camter tuk ma pastor zong kha kan nun a vaivuan dih. Zeiruangah dam hnga lo timi kan ruah cang. Kan vaivuan dih cang. Bawipa nawl ngeih lei kha si ti loin kan tuah khawh lomi lei nih khan ralṭhatnak tampi thlau cang. Thlau cang. Curuangah pei voi tampi ka timi cu siapa Ziah mizaw thla na campiak lo e ti e Bawipa nih mizaw thla campiak ding a ka fial lo ka tonmi lawng ka campiak ka ton lomi ka campiak lo a ka kawlmi lawng ka campiak a kawl lomi ka campiak lo kha a ka kawlmi ka campiak mi hmanh kha Bawipa lungton ding tiang bawmh ka duh anmah duhnak ngah ding bawmh ka ti kho lo curuangah tuna ka timi kha kha nu dok pa dok te hna kha kan timi kha kannih kha i vet lawng tein Bawipa hmai kan chian ho tikah nawl ngeihnak le nawl ngei lo kan thlau lengmang. Kha kha nu dawk pa dawk lo kha kha ti khan awai ah Bawipa vun tong selaw nawl vun ngai selaw zeitluk na aa thleng lai timi kha hohmanh nih kan chim kho lo. Sinain Bawipa ton lo in kan thlenter duh belte cun tuah khawh ding si hnga ma thei hlah mu. Ka lawm tuk ee. Ṭha taktak. Atu na van chimmi ah khan tu event timi process na van timi ah khan kan hmuh fiannak ding ca te David a thi ti a thei cang ka i a angki aa hruk i te aa khol i angki aa hrukmi kha event kan zoh a si ahcun mihrut ko lo. Sibak sibak sibak. Nawl ngai mi cu mihrut an ti ko. Kei zong ka ti ko. Siapa nawl kan ngai cun mihrut ah kan cang lai an ti. Ti ko. Le khat lei kam cun a fa thi hnai lomi lo. Si. Oh, a let in an Let te. Si si si. Cucaah cun khat lei kan chim si ahcun event i zoh ahcun te process kan in pawl kha Si. mihrut ko lo nak caan zong. Zei ruang te Bawipa nih a kan ngaihthiam tikah khin ti. Number chungah mu. Number chungah 34 a hme panga paruk pasarih ah mu. Bawipa na kan ngaihthiam tikah khin ti a man pek tal lo na kan ngaihthiam lo. Cucu pi tuk. Si. Zeiruangah kan rim lai lo? Kan rim lai lo. Khakha zeiruangah dah an ti lengmang kan kan rim lai lo. Ngaihthiam mi hna rim an hmang lo. Si si si. Curuang a man pek tal lo na kan ngaihthiam lo. Curuang Bawipa nih zei ti kan ngaihthiam ko sinah a man na pek lai ti ko. Man na pek lai. Okay okay. Cuka zawn te ahcun te tlawmpal te minute pahnih thum te lut ah si te. A man pek timi te kha ka van duh ngaingai. Zeicahtiah nihin ah caan tampi ah hin daithlang ngai in Pathian kan biak tawnnak cu a man pek timi ah khan Si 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 si. kan tlolh cang. Si bak si bak. Kha tikah voikhat ah thawngṭha chimtu pakhat nih bia chimmi cu zeitluk in dah a ti. Pathian nih a ka dawt i mi vanṭha ka si a ti ṭhan. A van timi cu kei hi mi sual taktak ka si le kum 40 chung bak hi sualnak phunkip ka tuah ti. Nan Bawipa ṭha tuk le a van ka ngaihthiam dih le kai miak tuk ning hi sualnak ka teh dih ti ka si cang. Kha tikah mino pawl ca kan thazaang si tuk cang. Hello, kum 40 tiang a man ṭha dih cang. A man ṭha dih cang. Duh chung in sualnak tu ve amah bantuk in Bawipa nih van ngaihthiam ṭhan i ti. Nuam tak i van hman. Si si si. Ah, khakha khat le kam ah a van chim duhmi kha Bawipa ṭhatnak cu si ko. Bawipa ngaihthiamnak si ko nain a bau tiah ka ruahmi cu a man pek kha a si rua tiah ka ruah. A si bak, a si bak. Bawipa nih ka zaangfah i ka tonmi te nan ka chim ter ahcun hmual a ngei lai te ka zumh caah ka chimmi si ko i kha ahohmanh kha mu pumpak in ka timi um lo i atu zong cu pumpak lawng si lo a tlangpi zong ka ti lo. A sining te ka chim duhmi si mu. 1972 ah khin hrinṭhannak Laitlang ah a tongmi kan thok deuh. Atu Laitlang hrinṭhannak a tongmi tam deuh khi 72 in a thokmi an tam. 72 hlan hrinṭhanmi cu Mizoram lei ah hrinṭhanmi belte an mai. Mizoram lei si lo cu Laitlang cun 72 le pathum ah kan hrinṭhan. 72 pathum ah hrinṭhanmi lak ah hin tu tu ah hin a nungmi pawl mu a kan kaltakmi pawl cu va chim ti hlah usih. Sorry. A nungmi pawl mu evangelist tampi kan chuak. Kan chuak. Atu zong tampi kan chuak. 72 a hrin atu a ngaimi an tampi a ngai lomi an i tel a nawl a ngai ti lomi an sa mu. Evangelist an nawl a ngai ti lomi tampi an chuak. Cu tikah 72 hrin ṭhanmi ah evangelist te hna pastor te hna kan tam tuk an rak chuak i Baibal kan zaangfai i tu ah nawl a ngai lomi pawl cu an min a chia lengmang. An vaivuan lengmang. Sa phungchim cu an thiam chin lengmang. Nawl an ngai lo an vaivuan deuh phungchim an thiam deuh. Mipi khan mipi nih an zum ti lo. An zum ti lo. Nawl a ngaimi pawl kha duhsa tein an um ve. Atu cu Rangoon zongah, Mandalay zongah, Kalaymyo zongah Hakha ka va kal tikah kha lio i kan rak hrin ṭhan lio i thawngṭha rak chim hmasa deuhmi pawl kha tunai kan chim i an phan dih cang. Nawl ngei lo nawl an phan dih cang. I a thimi an um, a zawmi an um, a rawkmi an um tikah kei khan ka hal. Siapa, hi evangelist pa khi a phungchim a ṭha tuk kan duh tuk nain kum 30 le kum nga kan thih tak e, 40 le kum khat ah kan thih tak e, 40 le kum nga kan thih tak e, Bawipa Pathian zei dah khi a lak a sung tuk lo maw ti hna tapawn ka sei hnawh an ka sei hnawh. Cun Laitlang lei cu ko se an thiam tuk i kan pa le kha bantuk evangelist mino te an thi ah khan pastor pa nih Bawipa na sung tuk lo maw ziah na lak ti hna an ti an ti. Kha capo sin an kan hman cang an kan hman. Atu a kan thi tangmi cun sang atu cu a nungmi pawl zong kha bantuk an um. Tu ah nawl a ngai lomi pawl tu hi ramdang bawmh lo zong lak ko nain hmual an nei lo. Hmual an nei lo. Zei ruang ah dah hmual an ngei lo timi kha hrin ṭhan lo ruangah si loin velngeihnak an co lo ruangah si loin biatak an co lo ruangah si loin nawl ngei lo ruang te ah tampi ra. E kha tampi ra tu tunai biahalnak te vun halmi ah khan nawl ngei lo nawl ngeihnak lei ah kal kha mu a um ti lo. Cu tikah tunai biachimmi bantuk Kalaymyo ka va kal ah kha bantuk tam tuk ka va tawn. E voi khat cu ka metlang ka va kainak ah atu cu siapa cu kum 40 ti caah mu ka metlang ka va kai lio ah hin rawl ulmi kha 70 kan va kai. 70 kan va kai ca cun saikhuai kan putar pakhat a kai ve i siapa no kei ka hrin ṭhami na thei na khuaruah hal lai ah ka ti. Aw ka pu a 60 sang cu mu. Ka pu si tak e ka khuaruah hal lai ti aw Kharuah le cucu thei ka duh tuk ṭung ka ti tete khan na thei kho lai lo ka ti aw tete khan 70 hmai kan khan lai ti cang. Cu tikah 70 hmai kan khanter. A vun dir i kum 60 si atu hi ti kei hi ti kum 60 ka si ti keimah tluk a van ṭhami nan um lai maw a kan ti cang. Ka hrin ṭhan nan lai maw ti cang. A vun chim cu ti saikhua nungak vialte ka ipi dih ti cang. Saikhua cu kan bet lang hram ah ummi ti su. Saikhua nu lang pu men ha lo cang. Saikhua nungak vialte ka ipi dih. Saikhua zu thomi vialte ka din dih. Saikhua hrokhro rian vialte ka tuan dih. Saikhua i sual nan timi va kawl law ka tuah lomi um lo ai ti. Atu cu kum 60 ka hrin ṭhan hoi i vanram ka kai hoi lai. Keimah tluk a miakmi vawlei cung lai maw ti. Kei cu ka cei cek ka teng ko. Ka chim kho ti lo. Cu tikah a dih hnu ah biachim bawmh lai le cu biachim bawmh ti kha um i chairman dah tip bantuk nih bawmh kha um kei kha bawmtu ding ka si bawmh ning ka ngei ti lo ka tha ba tuk cang bawmh ning ka ngei ti lo thaizing ah ka hal zia ka ti kha mi kha a tha zong ka ti lo zei hmanh ka chim lo e a tha lo maw a ka ti ka hal ka pa ka ti ti kha te mi khan kha a tha na ti maw ti a tha ti zei ruang dah a tha na ti kho Ka van ṭha tuk te na van ṭha nem lo. 60 ah na hrin ṭhan caan na van ṭha lo tuk. Keimah bantuk kum 12 rak hrin ṭhan lo. Zeitluk na mak hnga. Kum 12 rak hrin ṭhan lo ramdang na phan lai. Catang sangsang na phan lai. Mirang holh na thiam lai. Baibal ca mirang ca naa put lai. Bia na chimmi nih an duh lai. Tang na dor lai. Biachim bia na thiam lai. Atu cu tlai tuk ah na va hrin ṭhan i sualnak na tuahmi na phun na tam tuk cang i atu sum hrin tan vanram kai ding ca lawng a ṭha cang. Atu ah Rangoon ah thawngṭha ka chim lai ka ti lo kan on ti lai lo kan ti tuk. Zei ruangah mino tam tuk na hrawh lai? Mino a hrawktu ding cu Bawipa na thlah lo. Ka ti ka cei tuk ka ti. Ka rak thei lo ee. Laitlang ah an rak hawmi cu tiben ka haw cu na van ṭha tuk an ka ti cu te. Phungchimtu pawl ben na van ṭha tuk an ti bei cuti cun ka rak khan tuk cang cu ti. Voi tam tuk ka chim cang ti. Mino zeidah ka hrawh timi ka thei lo ee ti. Laitlang phungchim pawl nih na van ṭha tuk an ka ti ee. Ka nawlngeihnak an cawnpiak manh ti lo. Nawlngeihnak velngeihnak lawng an cawnpiak, nawlngeihnak an cawnpiak dan i velngeihnak ah khan an lung a tling tuk cang. Nawlngeihnak le kha zeitluk in dah ka sung timi kha hmu ti lo. Hmu ti lo. Atu nangmah na chim ning ka pa na chim ning hin siseh cu mino vialte kha kan thi le kan hrin an ti cang lai. Si bak. Nawlngeih thluachuah co dingmi kha an chim an thei ti lai lo. Kan hmet lo kan rak hrin than pam tuk an ti lai. Pam tuk an ti lai. Curuangah kha zawn te kha Laitlang lei velngeihnak pakhat lawng kalpi caah a rami theitlai si. Curuang kan theitlai cu vancung phannak theitlai cu a si lai nain vawleicung vancung pennak ah theitlai zoh ṭhan ding tam tuk um lai ee tum te ka chim duh mu. Amen. Kan i lawm tuk. Bawi min thang ṭha ko seh. Ka pa cung zong kan i lawm tuk hringhran. Atu suimilam pakhat reng lo caan in pek. I atu biahalnak cu khatin kan dihter rih lai i atu suimilam paruk le a cheu ah hin Falam holh in thawngchimnak hika ṭhiamṭhiam a ngeih lai caah khan au cio zong nih kha thawngṭha nan ngeih ding ah khan Jesuh min kan in sawm hna. Caan a petu nan dihlak cungah Bawipa chuah pe ko hna seh. Amen. Amen. Ka lawm tuk ee.